Tónginge hodún ham goré dé síyasotor namor uore, ulla maincé áñcibo, áñcibo. Zará síyasot buzé áñcibo. Foóila cúrur maze Min Aung Hlaing olla de asé Argentina kuthor maze kes goijjé hoiyóre yá hodin goilló government. Goijjé de arek zone, arek hodún parthiye, híba zaiyóre héçe fail atot tatot loiyóre de asé, longi tongi findi, gomong tomong bañdiyóre, ICJ r kuthor muúntu zaiyóre, manúic ibáre kine zibáye fail tuli dibálla zar, híbar fail atot loiyóre de asé, híbare kinare tíya goráiye, ibáye huthú huthú mari komor muúntu yá hodin goilló. Buijjó né? Saiya, komor muúntu nam lowa foredde. Ar moto hoóde, óe, Min Aung Hlaing olla hoóde power intok goijjé, sai na. Min Aung Hlaing neile moto dóri felaibó. Saiya, yá gua. Yá moto Thailand or maze hoóde gile motor hoóde, Thailand or hoóde, Prime Minister ore dóri ore hoóde, ICJ r maze, giyar maze, Argentina kuthor maze hoóde gosai do. Hé, eçe 45 right fúañti fúañti bohóma gorí ehón asé. Baade deci aró to asé yá, thóngin goré bohóma goré de. Buijjó né? Te iín olla beci ekkán dhoóñr córmor hotá. Sá zaiba, Min Aung Hlaing loiyóre asé, ó ki hoó de, yián to ar bái hoiyé. Óur barit zamai giyé fán, hodún istekbal goré, hodún uccu uccu goré ítare. Yar agottú, yar agottú riya, Min Aung Hlaing Thailand zaibar agottú. Thailand or Prime Minister ibá Naypyidaw maze zaiyóre gúri aiccí. Óde óde eçe gift tift diyóre hondilla abbare. Óur górot zamai giyé fán. Kella hoi fare né? Min Aung Hlaing ore nengan rot amma dhá hoiyóre hokkán dese accept goijjé hotá dhake. Eçe bútore Thailand ot asé. Te cúna gane tuñí, Min Aung Hlaing ore asé dóri ore, ICJ kuthor maze hoóde gosai do, 45 right de aró hon hon party ókkol asé bóle. Iín tuáñra iye mukkán hoçé nila goi de. Hé, mukkán iye hoçé niba. Edin arekkán dekílam. Uggúa media wala fáñlla sual gorédde, tuáñra de Mog bagi loiyóre milto hoór. Mog óiye de ibá Rohingya koumor bafdadar dinna ducmon. Tuáñra hotá iín de asé fúniyóre confuse ówa foribó de hotá. Confuse ówa foribó de hotá, hoiyóre thóngi hoóde honó confuse ówa no foribó. Honó confuse ówa no foribó. Borabor Rohingya koum híba baforó koum dóilla. Rohingya koumi ham híba, híbar baforó ham dóilla. Buijjó né? Aga gujja hodún kissú no zani, iín bóle siyasot. Iín Goffar sábar nam mano to borbad dilo de, thóngi hoóde manúic ibá eri. Eçe bohóma goré de bout zon asé. Edún aró oinno siyasot goré de manúic asé né? Híbar siyasot loi, ítara siyasot loi, ibár siyasot loi, asman loi, zomin loi, zendilla forok, endilla forok. Ibár siyasot honó mikká koumor ham loi baijjé de endilla nái. Híbar mon mani, koumor muúntu nam lon. Óre yari buji kemó zere fuain tuain kulo tulo loi riya hudung daháilo. Iín córom lagon sa, walla córom lagon sa. Endilla siyasot iín koumor muúntu koum aññí dahám fottí din hoi. Tuáñra koumoré bekuf buzódde, koum agor dóilla bekuf nái to. Tuáñra bekuf buzódde óile tuáñra nize bekuf óiba. Buijjó né? Hé no buijjó, koumoré tuáñra bekuf no buijjó bái ain, tuáñra siyasot goródde murubbi ókkol, tuáñrare koume no manilé uddá mana foittó de, endilla gorí torika, tuáñrattú endilla gorí torika loiyóre ham gorón accíl. Ar nuni loiyóre ham gorón accíl. Tuáñra iín no zano. Foóila cúrur maze koumor support lage, leader bointe. Koumor support sára honó leader nái, mon mani honó leader ói no fare. Buijjó né? Foóila cúrur golti iín asé. Baade yó oinno oinno ziín murubbi ókkol asé, koumor Uice Mong sáb asé, añárar Kuni Sáñ Luing asé, endilla de asé, añárar mastor asé, Kyaw Min sáb asé, mastor Anuwar, Mau Enu, endilla maiyafuaindor bútore hozon asé. Ítara bout kissú, mani koumor support no faile yó ítara hodún ham goré de, mili zuli ore yián bála. Endilla goron sa, tuñí yó bung híbar bútore golo goi na, ga ga hodún ham goittó sódiya, nam loibolla koumor muúntu, endilla zutar bari há foribó de. Yá tuáñra hoçé niba hó zai. Yá aci, yá maze Argentina kunume gosai diye né Min Aung Hlaing ore. Cún laggane gela koumor muúntu en gorór bái. To tuáñra mouka gorí do de koume gail dibolla. Buijjó né? Mouka gorí do de, tuáñra siyasot gorí no zano de tolla. Buijjó né? Tuáñra siyasot hana ói zagói. Buijjó né? Koume mouka ói zagói tuáñrare gail dibolla. Buijjó né? Aró koum bekuf en buzó. Te eçé dóri ore honikka zodi ore Rohingya zuban loi ore buzai dile, hóde koum hóraf, en hoiba. Lekin tuáñra goró de iín ki hoiyó, iín fuainde kela, kela amar no, iín ki hoiyó de. Hé, Min Aung Hlaing ore gosai do, en hon, eçé 45 right hó diba de, tiañ dile rui de, dui tiañ dile hári de diba. Buijjó né? Híbar ore fúañti loiyó. Iín foicá dile mattor golo goi zaibo bútore. Hé, tuñí zendilla hon dila hoibo, 45 right hó diba, sini dóre na añára cúru óite aijja foijjonto. Ei zonno cún laggane gela koumor muúntu, koumor nozorottú gela geri zor goi, ó bái. Endilla siyasot no goille kene? Tuáñr danda gorí tuñí duwa bát hó goi na. Koumore dun bola baikka di, hé dukun cútte giya gorí koumor loi ore nam lowa foribó ni, koumor muúntu ham gora foribó niki, foicá hama foribó niki? Min Aung Hlaing or hálot de asé yá, Min Aung Hlaing e nize baze bodolle, kissú kissú bodolleyó, ar bodolibar kucícor maze asé. Onora bekkúne dekór. Min Aung Hlaing e de asé age ASEAN komitir lói hondilla tatallukat goittó, hoddúr mane dure accíl ASEAN komitirtú. Ehón hoddúr dhaki giyé só. Buijjó né? ASEAN komitir boitókor maze hoggwá maze uiththé giya Min Aung Hlaing, age uthi no faittó. Buzón né? Toi duniyar lói yó, kúla tamakar lói yó de asé, ASEAN komitir wasta lóiyore Min Aung Hlaing e de asé ham goríbolla sar. Naingan Tamada boni baade hoiddé. Naingan Tamada íte bút gorí bonok goi, ya tará koume no banok goi, íte nirbacon bonok goi, zendilla bok goi. Íte ehón Naingan Tamada. Toi Naingan Tamada uggwáttu decóre keéngorí torokki gorá foré, hondilla gorá foré, hín íte yar age hoiyé, añáttu demak, añáttu idea hín asé. Íte nize hoiyé. Buijjó né? Ehón íte kakuye uzu no. Buijjó né? Toi ítattu decór raza hísabe íte decóre keéngorí torokki goríbo, keéngorí cánti goríbo, cokkor ibár maze. Toi eçé bana sirif Rohingyar mosalagan no bodole de. Aññí dekí de. Rohingyar mosalagan aijjó no bodole de. Baki zin e kúla tamakattú fañssán fañssán foijjonto zin de asé ASEAN komitirtú provisional measure hoi fúnai dil. ICJ ttú fúnai dil. Hín kissú kissú mani zadde no né. Aung San Suu Kyi re eçé bout media maze uiththé eri diye no hoddúr asé. Ziyán tok goi, mari felok goi, falana gorok goi, hín sol no óiyer. Toi ICRC de asé, zimmadar Bormar torfóttu asé, íba nize baze. Íba Aung San Suu Kyi loi dehá gorí, dehá goitté yá moka kiyólla diye. Eto bosór de no de. ICRC torfóttu zibá Bormar zimmadar asé, íbare Rengun góliyore, Aung San Suu Kyi loi íba nize baze dehá goijjé zani, íbar mukóttu fúinno de no ni. Toi eto bosór bade dehá goitté kiyólla diye? Óite fare, mumkin almot eriyo dit fare. Toi eri dibo de, óde óde yar age dhoilla din Aung San Suu Kyi democracy salail. Kemon iyame power ma accíl diya, Aung San Suu Kyi nam accíl diri, salai do military. Ehóno endilla gorí óit fare, endilla gorí Aung San Suu Kyi re eri dibo. Hé, tóile duniyar kanun mainno óibo, ítar moksod hásil óibo. Aung San Suu Kyi re lekin yar age gula banai félaibo íte. Aung San Suu Kyi Min Aung Hlaing or icárar uore solibo. Te Aung San Suu Kyi no solibo, ehón hono guarantee asé né? Yar age accíl né? Democracy banaiyore Aung San Suu Kyi decór ki gorí faijje? Ódode military hukumot. Te ehón endilla gorí fare de. Hotá wang hoitán saiddo. Thongi ottu báfana accíl de. Tuñí case goijjó hoór, ók goi no ók goi, Argentina court or maze permanent ók goijjó hoór. Baade hokkán decór maze gúri ail, kissú gorí no failló. Toi Thailand loi hoddúr taaluk asé, buijjó né? Thailand ore tuñí yián dhóngso goríbar agottú, hé, Min Aung Hlaing ore dóri Argentina court or maze gosái do yián hoibar agottú, Borma loi Min Aung Hlaing loi Thailand loi hoddúr taaluk asé. Min Aung Hlaing Naingan Tamada boniyore baade, yián tuáñttu age andaz, yiánor malumot luwa no foitto. Thailandor Prime Minister ya beci deri no táke, eddin no zaiyóre gúri aiccé de giyattú. Hodukkún bana, hodukkún iín baade yó, diyan decór dormiyanor maze zendilla zendilla taalukat ókkol ówa fore. Fúañti department ókkol giyé dehón dóron fail ókkol gosái de lodde. Buijjó né? Ekkán dec loi arekkán dec loire zendilla taalukat ówa fore bana cóo cóo dóri lainno. Buijjó né? Oinno oinno aró department siyasotor bout part ham ókkol asé. Hín bekkún Thailand loire muaida ódde no, dehón dóron fail de dibe ki de. Te eddur taalukat. Thailand e Min Aung Hlaing ore Naingan Tamada hoiyóre te mi piyo goijjé de, accept goijjé de. Ere bútore Thailand no. Laos gote, Lao dec yián o. Yián me Buddhist hokkán asé. Sina Russia de asé de asé. Hotá buijjó né? Te iín Min Aung Hlaing or mutaallik kessú hoibat giya goille, mane, hoó forot dóile, agottú saá foribó de Min Aung Hlaing ore hon hon dece accept goijjé, hon hon dece ítare Naingan Tamada buli hoiyóre, mane, te mi piyo goijjé, ítar loi hone hone taalukat gorer, ta taalukat gorer, hín saiyóre baade hoibo ittadi. Ekkán zodi Min Aung Hlaing loire mukhalef asé, zendilla decór hotá hoitá, kessú kessú luwa zaito. Yar Thailand loire Min Aung Hlaing loi funde hár, ek gale hár, funde age dino ni. Héçe ki buli tuñí fúno ekkán gal maror. Yá mukkán hoçé niba. Auzubillahi minash shaitan, hé no. Tuñí, ó Allah, ki hoitam, hoile hotá beci ói zaibo ni. Iíne koumore galali goríbolla mouka gorí diba ni, yá koume yá zuta maribo yá. Zuta maille mottor, ó, Rohingya koum hóraf. Koum hóraf de no. Tuáñrar siyasot, koumor namor maze lidari gorar duwa, tuáñrar lidari gorar siyasot gora hána. Buijjó né? Tuáñrar siyasot giya salonor maze fani loiban. Salonor maze fani loile honodino fura loi zai no fariba. Buijjó né? Tuáñrar siyasot endilla. Te iín koume mouka fa gail dibolla tuáñrare. Buijjó né? Endilla woktor maze koum doriyar maze báñc dottor maze tuáñra siyasot gorór din dase salonor maze fani loiban. Te koume gail no di keén goittó hoódde? Ar eçe mouka gorí do gail dibolla. Auzubillahi minash shaitan. Endilla no bái, hókkor uore aiyó na. Koume fosón goré de endilla ham goró na. Ar ziyán goró yián, mani koumolla bála de, óiye de, koumolla mumikal bála óde, koume fosón goré de, endilla goró na, koumor sobur loiyóre. Mon mani ken siyasot. Óde óde mozin óiye iye. Min Aung Hlaing e Rohingyar mosala yián hál gora sára, ítar decót cánti yó aní no faribó, ítar decór torokki gorí no faribó. Pablike 1000 motto guzorok goi, Rohingya nai, Rohingya nai guzorok goi. Buzón né? Ín no táibo. Ar Cina de Raciya loiyóre 1000 motto muaida gorok goi. Ítar zin sanction lagaiyé, becibák Yurop, Amerika. Buijjó né? Min Aung Hlaing ore de asé, decóre torokki goríbar rasta uddá héçe. Cinar héçe, Raciyar héçe no. Hé, Cinar loi Raciyar loiyóre, hé, tará mon mani de asé gorí faribó, lekin dec torokki gorí no faribó. Dec torokki goitté Yurop, Amerikar loi leththo gora foribó. Hín hítara sanction lagaiyé Min Aung Hlaing ore. Tóile Rohingyar mosala yián zodi hál no goré, tóile ítara dóri bori Rohingyar mosala. Yurop, Amerika, iye buijjó né? Héçe Rohingyar kissú hók murubbi ókkol asé tarár mate. Te yián foitto no dibo honodino. Dehón né ya, giya maze Amerikar Outlook or maze de asé budget kúlibálla, hé, ekkebaré Rohingyalla buli alek komiti banaiyé de. Buijjó né? Tiañ tuli budget kúli hás Rohingya ham goríbálla. Hé, siyasotor faáñr maze yó hátiyar dóra foille moidanor faáñr uddá. Híba plan híba loi gorí zadde. Hí Min Aung Hlaing no dekér niki? Hí Min Aung Hlaing no dekér? Buzón né? Tóile Min Aung Hlaing ottu hámaká Kula Tamaga loi, Yurop, Amerika loi, ódde agor dilla leththo gorí ham gorí aibó. Noóile sanction lagai din no uçíbo. Sanction lagai din no uçíbo tóile 1000 motto íte decór maze tamada monok goi, kissú gorí no faribó. Ódde pablik mori zaibo, dec gorib ói zaibo. Hín Min Aung Hlaing e zane buze. Buzón né? Kiyólla ítar mukóttu fúni de yar age, bekkún fúinno. Añáttu ekkán malumát asé, decóre keéngorí sala. Hín Min Aung Hlaing e hoóil de hotá hoóidde añí. Buzón né? Toi Cina, Raciya 1000 motto thelok goi. Dec torokki no óibo. Min Aung Hlaing e decóre engori dóri tái faribó de. Torokki gorí no faribó. Torokki goitté Yurop, Amerika laibo, buijjó né? Sanction lagai din tuli fela foribó. Ei hísab ín ya de Min Aung Hlaing e gorí zadde no né. Rohingyar mosala yián hámaká hál gorí za foribó. Añí fottí din ki hoói de. Doiyaye hók borabor dibo, diyaye foribó. Rohingyattu loi zana foribó de. Loi zanar bútore dui dhoilla asé. Loi zanar dhoilla, loiyóre rakí faron, yián beci dhoóñr zimmadari, yián beci dhoóñr bahaduri. Kiyólla yar age accíl de hók, yián keéngorí zagi faijje. Ín añárar koumor nattefaki zoriya. Ehóno zodi mumikká endilla hók doiyai dibo, tuáñra loiyó zainno, zodi rai no zanot dóile, íyo koum age zai duk faibo. Hotá buijjó né? Te, ei, cúkuriya, assalamu alaikum. Ekkana zar zar buzaite de, zeddur buzó tumi ece hoi bana zai. Aijja etodin bade online zai ere sokol dehái. Indiyar flag di, dhatu Bangladecor flag di. Ibaye, ibar decóitta ókkolore bácon dórinti. Iba Bangladecot aibo, pablikore, te iba wagaira wagaira zin hoór eriya. Te etodin bade aiyóre hotá iín hoór mane. Ibar fisé onno asé. Hotá buzón na? Amerika to maze Bangladecot goille goi. Ibar mane bolo giyé goi. Buzón na? Tokriban, tokriban, añár zana buzón hoóidde. India loi de Amerika loi uggúa. Mog bagi toiyar gorí diyé India. Hókumot beçi ibar ful ful át asé. Mog bagi dekké zano ni? Mog bagi hátiyar loi Bangladecor military uddá endilla gorí Bangladecor berai no fare. Engori Tumur gáñthi kobza gorar somoi dekké zano ni? Bangladecor zomin ottu zaiyóre. Zen tarár bere azadi, decot dilla gorí engori Mog bagi. Itara in gorat diyé de, beçi bái gorat dil de. Tóile Mog bagi, e dhatu. Mog bagi Indiyar tela loi, beçi bái tela loi. Amerika de tomar je Bangladecor maze goille goi, beçi bái lor sor diya. Buijjó né? Indiyaye Amerika loi uddúa beçi ibáre Bangladecor maze arbar muúntu anit fare. Hotá yián hoibálla saidde añí. Beçi ibáre arbar Bangladecor maze power maze aníbolla eçe India thelai táibo, Amerika thelai táibo. Buzón né? Zibá ehón haliyan hókumot asé Bangladecot. Ibá Bangladecor maze Jamaat Islam hoó de né ibáre, ibár loi uggúa. Jamaat Islamore Amerikaye di no fare, giyaye di no fare, Indiaye di no fare, buijjó né? Musolman hísabe ítara kissú din Islamor sorasori moidde ham goredde tolla. Buijjó né? Amerikattu dhor ói giyé. Be Indiaye de bilkul naraz. Iya ehón hókumot asé ibár uore. Buzón né? Te India loi hodún háka baka gore. Dekké zone border enti. Tóile Indiaye beçi ibáre Amerikar thela loi, iya abas ibá diya bad de. Age zaiyóre ki óin dekí bála no goró. Ibá Indiar adde Amerikar thela loi, Bangladecor maze ode ibá dakel dibo abbar. Bangladecor maze ode age zai dakel dito faribo ibá. Etolla ibá abas didde.